Albert Ọbazẹ, wẹ na ghi eke wẹ orhughu moto, ọ gha mu wẹ a? Ọ gha mu wẹ, wẹ na ghi yoghere ẹghẹ dagbọn wẹ. Uwẹ igho yoghere, ena ọmwa ne orhiọn ma sotọ. Wẹ na ghi yoghere Albert Ọbazẹ. O fi ukpokpo ye odukhunmwu nẹ, ne ọ ghi de yọ wẹ egbe wẹ ghi gualọ na. Ọvbokhan mwa, ọvbokhan mwa. I ma le erhunmwu nẹ, ne ẹbiẹ miẹn ọmọ miẹn o. Ma le erhunmwu nẹ, but ọvbokhan ma ti vbe gbe yọ wẹ egbe wẹ, rhunmwuda ne ọ na ovbi ogie a miẹn. Ọ ma ti vbe gbe yọ wẹ egbe wẹ lare, evbavba ma ru ẹmwẹ ẹjọ Obaseki ghi lo wẹ, rhunmwuda ọmọ ne ọ rhie ẹko na ne ọ biẹ na. Ma ti vbe tama wẹ wẹ ẹjọ Obaseki ghi lo wẹ, wa ghọghọ gu fi unu gie ẹguae, wẹ emwi ne u ta na, wẹ tie ẹbọ gie Ẹdo, advice wẹ rhie gie Ẹdo, ne ọ miẹn eke na fi werriẹ. Ọ gha gie erha uwẹ rhie advice ne Ẹdo a? Ọ gha gie erha uwẹ rhie advice ne iye uwẹ, iye uwẹ? Okhuo ne irẹn rhie ye owa. Okhuo ne iye uwẹ rhie ye, okpia ne iye uwẹ rhie ye owa. Ọ gha gie erha rhie advice ne iye uwẹ. Ọ gha gie erha rhie advice ne iye uwẹ a? Erha rhie okhuo ye owa, ọ gha gie gu iye uwẹ guan. Albert Ọbazẹ, ne uwa na ru rhie advice gie Ẹdo. A miẹn ọmwa fo nẹ, ẹre na ya khin. Wẹ uwẹ ma tie ẹbọ. Wẹ ma rẹn ẹmwẹ ne a ta sẹ ẹbọ. Ẹmwẹ ne a ta vbe unu na, ọ sẹ ẹbọ. Albert Onovbi Ọbazẹ. I ka tama wẹ na wẹ, Albert, ẹjọ Obaseki push wẹ na do miẹn wẹ, u do gha wa owa. Vbene Murphy Uyi wa owa na, ma vbe Murphy Uyi tobọ ẹre, ọ tobọ ẹre ka nẹ nian wẹ, de te irẹn ghe erriọ Obaseki ye, irẹn dẹdẹ suẹn for the first time. Irẹn ma ghe te Obaseki re ọmwa, ọ gha re ọmwa nẹ, ọ do rhie ọmwa fua. Vbe ọ gu tae, wa ye Italy, wa ye tie ra? Wa ye Spain, wa ye tie ra? Wa lele ẹvbo ya, wa ye tie ra? Wa ma ghi tie ẹre. Erriọ Obaseki a vbe rhie uwẹ fua, u ya viọ emwi ne I ta na yi. Wẹ de do a grumble. Wẹ kha wẹ ivbi Ẹdo wa kpobọ lele uwẹ nian. Ivbi Ẹdo ne ọ kpobọ lele uwẹ, iran gha si eke nẹ. Iran ya mu ẹbọ gbe uẹ. Ọkpa wa rrọọ ne ọ tie imẹ, I ma họn ni tae, ọ vbe tie uwẹ, but iyeke wẹ, ọ mu ẹbọ gbe uẹ wẹ a, ọmwa i te fi unu gie Ẹdo, irẹn tie ẹre kẹkan, irẹn gie ẹre ọmwẹ kẹkan, but unu ne ọ fi gie Ẹdo nii, ivbabọ la egbe. Erha ivbi Ẹdo ye, ivbi Ẹdo, iran ghẹ zẹ push wẹ, push wẹ, push wẹ, ẹdẹ ne uwẹ a de ye rẹn, iran ka ghọghọ sẹ, wẹ tobọ ghi evbare, ne a ke tama rẹn, ọ ma rrie, ọ wa rhie egbe uẹ yi na. I bẹghe ovbi iye ọkpa, ọ ladian, ọ ye wu, ọ ye vbe, ọ sẹ ye nodẹ yi, ọ ye vbe red shirt ọ yọ, ọ rre ipalera, ọ rre uwu owa ẹre, ọ wẹ iran ma support Smart. Gọmwa ne iran wa support, Albert Ọbazẹ iran support, ne Albert gha rre ovbi Ẹdo. Erha I ka tae na wẹ, de erha ẹrọ, de iye ẹrọ, I lọ ruẹ ni nẹ, ne ọ wẹ iran tie odegbe ẹrinmwi ni, I na wẹ ọ rre uwẹ ẹre. Odegbe ẹrinmwi ni ghẹ orhuan ni. Eke ne ọ ma ti gu ovbi ẹre guan wẹ, talk to Albert now. Albert is going where he don't, Ọ rhie eke ne a khian te sẹ, ọ rhie eke ne a rrie. Where Albert is going now is very far. Even though Albert is doing politics, e no concern am concern the palace. Yes, enu wa ni vbe Ẹdo ta khian wẹ, erriọ Obaseki ta ladian wẹ, igho ne ọ rrie palace, ne a ma rhie na vbe enigie, ọ si ẹzọ rre, wa eso wa di yi. Ma bẹ agbọn na rẹn, ọmwa gha ta ẹmwẹ ladian, wa vbe gualọ ne ukpogieva, do wa ẹre te vbe miẹn ọẹn, wa vbe gualọ ne ọ tọghẹ. Wa gualọ ne ọ tọghẹ nẹ, wa ke ya judge ọmwa. Emwa eso rre agbọn na, rẹn o, ne irẹn tọghe irẹn rhiẹnrhiẹnrhiẹn, ne irẹn ya rhie abọ nọ kẹ rua. Ọ zuọ ọkpa, ẹ i nọ ta, ọ ke wa conclude ẹmwẹ. Wa i gha ye vbe ọ zuọ ne ẹ i nọ ta, wa ke de yan mwẹ, a de yan mwẹ gha ta ẹre, a de yan mwẹ, ẹ gha ta ẹre. Ne Obaseki wa ta vbe, ne Obaseki wa ta ni, wẹ erriọ iran bu iran dee, wẹ igho ne ọ la ẹguae, billion billion, that iran miẹn vbọ, erriọ baba wẹ ne iran khian ne otọ, ne iran ya rri evbare. Wa ya fẹ wa wẹ ẹse. De emwa ni gbẹn obọ khian ne otọ vbe Ẹdo, avbe igbama ni ọ khian ne otọ. Iran khian ne otọ, igbama na wa mu ọka ghele na wanwan na, wa ghe ọ do de Mercedes Benz. Wa ghe ọ do bọ owa. Wa ghe ọ tie ghi, ọ ghi rhie okhuo eva. Wa ya gha vbe ọka ghele nian. Iran gha bọlọ owa, iran bọ otẹ, iran gualọ ne iran rhie okhuo eva. Baba vbe gi iran. Baba wẹ ne iran khian otọ ọkpa na ru eva. Wa ghẹ mwẹ ta vbe Ẹdo, ne uwa do a rhie ẹbọ ẹre, ne uwa do a rhie ẹbọ ẹre. Rhunmwuda, awọ na wu, ọ vbe ọ ma yọ rre, emwi ne u ye obọ wẹ si nọ, emwi ne uwẹ ye obọ uwẹ si, ọ gbuẹ. Ọ khẹke ne a nọ ta nẹ, u gha gualọ ototọ ẹmwẹ nẹ, u do gualọ otọ isi ẹre, wẹ ke do ladian wẹ, ọmwa ma mu ẹzọ gie nodẹ. Okhuo ọkpa nọ rre, ne ọ tie from America. Ọ na wẹ, irẹn te wa lobọ ọkpa wa conclude ẹmwẹ na. Irẹn vbe gualọ nọmba nọkpa, irẹn vbe nọ ọta. Erriọ khẹke na ya ru. Obaseki wa gu uwa guan vbe meet and greet, ọ gha deghẹ iyeke ne iran ya ru. Ọ wa tama uwa, wa ni bun ne ọ rrọọ, wa na nẹ fua ta biẹ uwa, wa wa ladian, igho ne ọ la ẹguae, igho ne ọ gele la ẹguae, erha uwa ọkpa wa rriọe. For your information, Obaseki gbe 8 years vbe evba, wa miẹn block ọkpa ne ọ dẹ ye uwu ẹguae, wa miẹn paint ọkpa ne ọ ya paint ẹguae, wa miẹn erhukpa ọkpa ne ọ ru ye uwu ẹguae. Ọ ru ọ gha mu Obaseki vbe ọ rre government. Ọ ru ọ gha mu Obaseki vbe ọ rre government. Ma wẹ ne Obaseki a na tama uwa wẹ, erha irẹn gbẹn lẹta rrie uwu ẹguae, a na, a ma zẹ irẹn re. Obaseki dẹghẹ ne ọ ya sẹ ẹguae, ghẹ ọ ke do, rẹn fikhọ nẹ, rẹn fikhọ nẹ, Obaseki ke gha lẹ ne ẹguae. Obaseki, ẹ ka sobọ ke la uwu ẹguae, wa ya ma miẹn ọẹn. Ẹghẹ ne ọ na rre APC, ẹ i te ne ima kpa hin owa ne ọ na rre governor's house. Ọ na ya tu Obaseki. Ọ na vbe ya la erhunmwu nẹ, ẹ rhie ẹre vbe miẹn ọmọ sẹ. Ọmọ na wọ ni na, ọ ma suppose ne ọ fi werriẹ. Ọ ma suppose ne ọ fi werriẹ. Eban Obaseki a de ta wẹ, erriọ ma pay ne workers ẹre. Wa nọ mwẹ dẹ Obaseki ni ọkpa ẹka rrie Arriọba. Yọn eka la governor vbe otọ Ẹdo. Emwa vbe ma wẹ governor. Emwa vbe ma wẹ governor vbe otọ Ẹdo. Iran ma ka miẹn igho, iran ma ka rri evbare. E baba ta vbe ọ khian la ẹkete kha wẹ, emwa ni bun tama ọvbokhan iran vbe owa, wẹ iran rhie ẹguae o, iran gha dee, iran de emwi uwọnmwẹ rre, avbe enigie, avbe chief, eso gha rẹn vberriọ. Eso gha rẹn vberriọ. But e baba dẹghẹ wẹ, a mu egbe rrie otọ, A mu egbe gbe otọ, ẹre na ya khin. Emwa ni rre do ya ni obọ wẹ emwi khu iran khian. Ẹ i te iran mu igho rre, iran gualọ odẹ ẹmwata ne a tama iran, ghẹ na wa mu igho ke odaro, larre, wa rhie igho rre, wa rhie igho rre, wa rhie igho rre, eni ya baba stop. Wẹ egbe vberriọ ẹ te wa sunu vbe ẹghẹ irẹn. As far as wa emwa ẹko vun uwa, wa miẹn igho ne uwa miẹn, eban hia do fi ẹre werriẹ. Wa ma vbene ivbi Ẹdo eso ye, ọ ma bun sẹ, ọ ma bun sẹ, ọ lọghe ima ne ivbi Ẹdo. Ọ ma sẹ, ọ ma sẹ, ọ ma sẹ, ọ lọghe ima, ma ni bun vbọ. I ma vbe rhie egbe mwẹ yi vbọ. Because wa bọ owa, wo ne uwẹ egbe bọ vbe. Wa dẹ imoto, wo ne egbe dọ vbe. Ẹ i vbiẹ ọdọkpa dio, black ya nọ. So, gbe uwa ẹre na ya nẹ, wa ni ho uwa ni rrọọ, wa ni zẹ uwa ni rrọọ, wa ni deghẹ eke ni rrọọ, wa i do a rhie ẹmwẹ ọkpa ya judge Osanobua ne ọ ye okpia ne ọ ye okhuo. Ẹ i te wa gha wẹ irẹn ọ ye ima ya fẹ, but Osanobua, Osanobua ọghe Edo State nọ. Osanobua ọghe Edo State nọ. Ghẹ irẹn, ghẹ irẹn, emwi ne ọ bun te ọ rria vbe Edo State nẹ. Edo State ne uwa kha ni, ẹse ne baba zo, ka asọn ka avan, ne a gbe mwẹ ọmọ, ne a ghẹ mu ọmọ, ne emọ miẹn na laghe odaro, ne emwi ya ne okuẹ lado, ẹdẹ egbe nọ. Ẹdẹ egbe nọ, a i vbiẹ mumu. Ọna gha rre, erha irẹn miẹn o, ya wẹ, erha irẹn miẹn o, ya wẹ. Rhunmwuda nene tie uwa. Ẹ tie uwa wẹ ne uwa do a donate. Nene so ẹre. Nene so ẹre. E baba ke do ladian. Ọ ke do ladian vbe ẹdẹrriọ. Do kha wẹ iran tie ẹbọ ye human trafficking. Ọ vuọn sẹ, ọ si ima ya, ọ si ima ni vbe Ẹdo ya ẹre o. Ọ si uwẹ o, wẹ ne ọ ghe mwẹ na, ọ si mẹ o. Igbinna ni mẹ zẹ gbinna, a na do miẹn wẹ avbe ọbo ne ọ rrie ẹguae, ọ gha ye avbe ima da ọke. Gu ọmọ na rre, rẹn mu ẹmwẹ ku ọre, rẹn mu ẹmwẹ ku iye. Okay, de emwi ne ọ sẹ nẹ, avbe gẹsi na na rrie ẹvbo ebo. Ẹ rhunmwuda iye nọ, iye ma miẹn ukpọn rhuan, iye ma miẹn evbare, iye rre rent. Gbẹsẹ ọ ya nọ gie evbare, evbare wẹ, rhie evbare mẹ. Ọ wa ni bun na la ẹvbo ebo, ne uwa do kie oya na ni ye uwa, ne uwa do kie ne family uwa. A gha vbe do họn nian, e family uwa ne uwa wa kie oya na, ọ bo mu ẹn gbe otọ, ọ mu emianmwẹ ku ọre, ọ bo mu ẹn gbe otọ, ọ wu. De ne uwa i gua rrie ẹvbo ebo, ne u di ikpia wa ma rrie ẹvbo ebo, ne u di inian wa ma, uwa ma miẹn inian ni ru owa. Wa ma miẹn inian ni ru owa. So, ivbi Ẹdo mwẹ ne ọ gho mwẹ, wa ghẹ wa conclude ye emwi ọkpa. E baba ma ma ẹghẹ ne ọ ya wrong. Obaseki, ezu ọ rrọọ egbe. Obaseki ọ ka yẹn ọ. Obaseki ọ lera na gho rre. Reincarnation nọ. Ma bẹ ẹmwẹ ne ọ ta, wa na dẹghe ẹre. Wẹ ẹghẹghẹ rhiẹn, ẹ guan na sọbo ne ọ ya close. Ghẹ rhunmwuda erhiẹn, a i ye te a miẹn ẹguae, erhiẹn do mu ẹguae ladian. Wa gha ye ẹmwẹ ni rre, wa rẹn wẹ reincarnation, ọ khian te werriegbe la do. Wa ni ma ni rrọọ, wẹ ghẹ rhie obọ ye ne Obaseki ru, wẹ ghẹ rhie obọ ye ne Albert ru. Albert, irẹn rhie ọghe irẹn fo, mẹ ọ tae te ọ rhie ọghẹe fo. Albert i ke ya la owa, arria na wa rria vbe, wa ghẹ wẹ obọ gha wu yi. Irẹn hẹ gha do rrie owa, ne ubiẹ ya yẹn họ. Wẹ na ne ọ gu mẹ guan na, wẹ na miẹn Murphy face, Murphy uyi, vbe ikuru wa kpa ye, wẹ na gele wẹ mwẹ gua, u na gele wẹ mwẹ ra, u na wẹ mwẹ iyuẹ, uwa wẹ khian ye, u na miẹn vbe Ẹdo vbe club, ẹtu a gbe, ẹtu wa sẹ lele otọ. Abi, so erriọ Albert vbe ye. Albert obọ ẹre, emwi ọ khian lele ẹgbinna, ọ si ọ khian gbe, de ọ ma rẹn. Ẹmwẹ gua, ẹre na fi ukpẹ yi. Ẹmwẹ gua, ẹre na mu gogogo. Ẹmwẹ gua, kherhe kherhe, a ya ta ne na bu ọmwa yan. Rhunmwuda, erha ẹvbo ya nọ, erha ẹgbẹ ya nọ, erha Ẹdo ya nọ, u Esan o, u Yoruba o, as far as a ghi biẹ uwẹ vbe ẹvbo ni nẹ, a ghi biẹ uwẹ vbe ẹvbo ni nẹ, u ye uhunmwu datọ vbe ẹvbo ni nẹ, ovbi evba, ovbi ọba mwa u khin. Except uwẹ, uwẹ wegbe, uwẹ a ma miẹn egbe uwẹ vbe agbọn dẹ, ghe ne u miẹn iso, ne u miẹn avan, Ọ wẹ hẹn na fi unu gie ẹguae. Wẹ ne ọ fi unu gie ẹguae, u ya ghe gbuẹ ghe, emwi ne uwa miẹn vbọ, ọ ye gẹdẹgbẹ. Ẹ wẹ khuọnmwi wu, emwa ne ọ gbe uwẹ, erriọ emianmwẹ ne iran ya la wẹ egbe. Erriọ emianmwẹ ne iran ya la wẹ egbe. Ẹ ubi ọkpa ẹka ẹka gbe uwẹ na nian. Wa tie police, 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 u mu ẹzọ a rrie court. Wẹ na hẹn rriọ wẹ, wẹ fi unu gie erha uwẹ, wẹ wẹ mu ẹzọ rrie court. Ọ wẹ vbene a gu ẹzọ kha, vbene a gu ẹzọ sẹ, ẹzọ ye khara kua. Ẹzọ mwẹ, ọ wẹ ẹzọ mwẹ vbe a sẹtin rae. Ẹzọ mwẹ, erhẹn mwẹ yeke, ẹgaka. Ma họn, erhẹn mwẹ yeke ẹgaka. Ẹzọ wẹ ne u tie ẹmwẹ wage. Ubi ọgbo ẹre, ọ ma va uhunmwu. Esagiẹn rrọọ, ọ ma rre uwa ọkpa, ọ ma bun uwa ọkpa. Ya nẹ ọta na ghe, wa miẹn wẹ, ubi ne ọ wa gbuẹ, ọ wa gbuẹ kua ẹkan. Ọ ye vbe miẹn ọna vbe gbuẹ ọvbehe, ọ gbuẹ kua ẹkan. Rhunmwuda wa, a i je gha ye ubi. Ọ ugbe ọ wẹ pay strafe. Ọ ugbe ọ wẹ pay strafe. Strafe, ọ ye, ọ wẹ gbe gbuẹ ọbiọ vbe, rẹn wẹ gbe pay strafe vbe. Ma bẹ wo ghi rhie gbuẹ wa. Ọ wo ghi rhie gbuẹ wa. Ọ wẹ ọ fi ọmwa ne a fi ẹre. Ẹ i bọ ni ghi khin ne uwẹ na. Wẹ na i dẹghẹ nian wẹ ọ fi ọmwa ne a fi ẹre, because wẹ wẹ ọ wa ti gbuẹ vbe asọn, ọ ti gbuẹ vbe avan, ọ sẹ ọna ba ru ovbi eke. Hey, udede, udede. Wẹ vbe ghe wẹ nian. Ọmwa, ọ fi unu gie EBS, ọ fi unu gie our First Lady, vbene ọ ya guẹ guan, ota ne ọ gha nọ, ẹ i bo so na khama wẹ, lare, erriọ ya guan, wẹ mwẹ respect, wẹ ma First Lady, ọ do gu eboso guan, eboso vbene ọ ya guẹ guan, ọ gbọ obi. Wẹ ghi wẹ nian, wẹ ghi tu ladian, eboso, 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 ne uwẹ ru sọ ni, Albert, emwi ne uwẹ ru ya fẹ ọsọ ni, wẹ na na kpe mẹ emwi lele uẹ vbe ẹghẹ ni. A na kpe mẹ emwi lele uẹ, a ma ho na gbe uẹ ẹbọ gbe uẹ iyeke. A na ghe ruẹ wẹ ọmọmọ obọ ọre u khin. Emwi ne uwẹ ru vbe Ẹdo, wẹ ne ọ miẹn ovbi okhuo ọkpa, okhuo ọkpa u gha zẹ ne ọ wuẹ. Izẹ ni ọ ghe ra, izẹ ni ọ ghe iyuẹ, izẹ ni ọ ghe ẹgbẹ ruẹ, ọ vbe viọ ẹkẹ vbe ebo guẹ. Wa vbe okhan, wẹ na do a wẹ bag, wẹ na do a wẹ bag. Izẹ na wẹ ne uwa khiẹn, na wẹ ne uwa la ẹre, half a bag a wẹ ne uwa ru, wẹ na do a zọ kherhe kherhe. Okhuo ne ọ mudia, uwu fi imoto khian. Okhuo ne ọ mudia ne ọ nọ wẹ zẹ, u te yin imoto gbe ua, Albert. U te yin imoto gbe ua, Albert. Wẹ na i khin na. Ẹghẹ ne uwẹ na rre Ẹdo, Albert, wẹ zẹ wẹ ma na fi unu gie ẹguae. Do wẹ gele mwẹ ẹtin ni, do wẹ gele ta ẹmwata. Ẹdẹ ya wan ne ọ gele ta ẹmwata vbe Ẹdo. Ọnii ya wan ne ọ gele ta ẹmwata. De wẹ gha rre Ẹdo ni wẹ, ah, mẹ rre Ẹdo na. Ọba wọ nọ na, ọba wọ nọ na, ọba ma gie nọkpa wọ na, ọba ma gie nọkpa wọ, wẹ gele a ta. De ẹvbo na ya fẹ, ya sẹ egbe imẹ na, a wẹ I ye mwẹ, ọmọ na ta ẹmwata gbe. Wẹ ghi lẹ nian, u lẹ la vbe ebo nẹ, u lẹ la gie si kpogho nẹ, uwẹ i kevbe fi unu gie ẹguae, uwẹ tu ta ẹmwata. Ọnii ẹmwata. Ọnii ẹmwata. Mẹ ọ ta ẹre sẹrriọ, Eddie Murphy, ghe mwẹ, vbene I guan na. Mẹ ọ ta ẹre vbe ẹghẹ Obaseki. Wẹ evbavba, ọba mwa. Ẹ lele Obaseki. Ẹ sikẹ Obaseki. Ọmwa ne ọ sikẹ Obaseki, te ọ gbe Ẹdo, mẹ ọ ye ye Ẹdo vbe ẹdẹnẹrẹ na. Mẹ ọ ye ye Ẹdo vbe, rhunmwuda odẹ ẹmwata ne I tama ẹguae. Wa eso na rhie igho gie orhuan mwẹ, ne a ya si mwẹ ghi iyeke, ne a ya si obọ ẹgogo ghi iyeke. But ẹ na wo, I'm the number 2 position in the whole state, Edo State. Emwi ne ọ tẹn mwẹ khin, ẹ i mẹ vbe khin. Ubẹghe ẹre, rhunmwuda I sobọ ke la owa, ya nọ the government house, I sobọ ke la owa. Ẹ ne uwẹ na rhie ọghe Obaseki ẹdẹrriọ, u vbe do a fill form, u do a fill form, u do a fill form, I ma sẹ evba, mẹ vbe stainless, I ma tota, u na do a fill form. Ẹghẹ ne Obaseki ya họn wẹ social media president and stainless. Ọ wẹ ẹgiẹgiẹgiẹgiẹgiẹ ne ima la owa. Ẹ ma na la owa, but ọ ghi mẹ ye vberriọ. If I'm going to my brother, vbene I wa tuorre imoto, welcome sir, welcome sir, welcome sir, welcome sir, erriọ ya sẹ odukhunmwu. Dẹghe respect ne ọ rrọọ. Dẹghe respect ne ọ rrọọ. So, imẹ ghi tama uwẹ ẹdẹnẹrẹ na. vbe ẹdẹ nẹ na, wẹ, uwẹ fi idọn dado, uwẹ fi idọn dado, do ma miẹn ne ọ tama wẹ vbe asọn, u ma miẹn ne ọ tama wẹ vbe avan, e family wẹ ma tie wẹ ne iran tama wẹ, uwẹ gbe iku ye ẹvbo, ẹmwẹ gua ne uwẹ ru na, Obaseki wa sua wẹ. Obaseki zẹ sua wẹ, sua wẹ, sua wẹ. Wẹ na wẹ, ọmwa ne ọ mwẹ igho, ọ ya agbọn na. Wẹ ne I tama wẹ, a i miẹn igho nẹ fo. A i miẹn igho nẹ fo. Vbene Davido ye mwẹ igho sẹ, ọ ye gualọ igho ba ẹre. Vbene Davido mwẹ igho sẹ, ọ ta wẹ, rẹn ghi yi iku, a rhia na vbe rhia vbe. But a ye tie ẹvbo iku wan khuẹ, ọ ye yo, rhunmwuda wẹ, te a gualọ igho ba igho. Obaseki nian, mẹ iran gu wẹ meet and greet na. Rhunmwuda, ọ ma ye satisfy vbe obọ government. Ọ ye gualọ azẹ, azẹ ne iran ye la vbe otọ Ẹdo nii. But Obaseki na rẹn wẹ, ẹki ne irẹn do da Ẹdo na, Obaseki na ladian vbe any position rhọkpa rhọkpa vbe otọ Ẹdo, Obaseki is a failure. Any position, Obaseki suẹn ọmwa o, rẹn tobọ ladian o, ọ suẹn okhuo o, ọ suẹn okpia o, vbe otọ Ẹdo nẹ, except vbe otọ Lagos, vbe otọ Ẹdo ghi nẹ, Obaseki werriegbe mwẹ ke ne ọ rrie. U ya viọ ẹmwẹ ne I ta na rin. Ọ wẹ ẹmwẹ ọkpa, ẹmwẹ kherhe a tama ọmọ ne ọ wan, ne ọ mwẹ ye, but ne ẹmwẹ ye vbo, ọ rhie ehọ, Albert, uwẹ fi idọn. E correction ghi rrọọ, wẹ na ladian vbe na wẹ, okay, unu mwẹ gbe mwẹ, unu mwẹ ye unu mwẹ wọn otọ. Ọ wẹ, u sa amẹ ye obọ nẹ, amẹ họn la uvun ẹre, obọ uvun kua nẹ, ọ lọghọ, a i ke silẹ ẹre, ọ lọghọ, a i ke khuiẹ ẹre, Albert wẹ fi idọn nẹ. Vbene u ya fi idọn, de ẹghẹ Roland ekhọe, ẹre nọ, Roland ekhọe, ẹre nọ, owẹ ọ ma da, ghẹ a ya mu family wẹ, ke iyuẹ ke erha, a ya viọ iran die ẹguae nẹ. A ya viọ iran ya die ẹguae nẹ. Ọnii kevbe wa furhu wẹ a sẹ emwi hia nẹ ne ọ gha control. Ọ na wẹ irẹn ọkpa wa yan otọ yan uhunmwu, ọnii vbe a de against Ẹdo. De ẹghẹ ọre nọ, Albert, ne a ta ke Ẹdo a dee, a ya mu uwẹ rre nẹ, a ya mu iyuẹ mu erha rre nẹ. Iran do vẹ ẹbọ, wa gbe rhurhu igho gie iran o, irusamẹ gie iran o, uwu na gie iran o, ne imẹ i ghe ne uwẹ a ru. Dọmwa ne uwẹ a talọ ma, e president wẹ ya tama ra? Dọmwa ne uwẹ ya tama, e judge wẹ ya tama ra? Dọmwa ne uwẹ ya tama, e governor wẹ ya tama ra? Wẹ ya rẹn wẹ, ọba mwa, ọ yan president, ọba mwa, ọ yan governor, ọba mwa, ọ yan ivbi Ẹdo. Vbene Ẹdo ni ye sẹ nii, a na wẹ, de ne ọ ghe ọba vbọ, emwa ne ọ ladian, obirri nọ, ne uwẹ ya rẹn wẹ ọba mwa yan Ẹdo. Ẹvbo ne ọ ladian obirri, wẹ ma gha lẹ khian, ne u gbe ya de ye uwẹ uhunmwu. Uwẹ rhie aba ẹvbo, Albert, a ka wẹ ba, u gbe ku ye ẹvbo, a ka wẹ ba Uyi, Mofi Uyi, otọ Ẹdo nẹ. Asọn ọkpa i werriegbe rrọọ ne a ya fi ẹe werriẹ. Emwi ọkpa i werriegbe rrọọ ne a ya fi ẹe werriẹ. Ẹmwẹ emwi ọkpa ne uwẹ a ru sẹ vbe arria na vbe arria vbe ne a ya fi ẹe werriẹ. Uwẹ fi idọn na. Do wo ghe nọ, wẹ ya wu, wa vbe Obaseki, wẹ ne ọ viọ military nuẹn, wẹ ne ọ viọ soja nuẹn, wẹ ne ọ ladian, ne uwa die ore, ne uwa do ghe vbene uzaza ye. E president, ọ ka recruit all the soldier ne ọ lele Obaseki rre, e governor ọ ka miẹn ọre. E police ne ọ lele Obaseki khian, e governor ọ ka miẹn ọre, ọ ka withdraw ẹre. Ọ gha withdraw ẹre nẹ, emwa kẹkan ọ khian ye obọ mu uwa. Mu uwa, a ya sa amẹ ne uwa, ne uwa wọn, wa eva, rhunmwuda uwa rhie aba ẹvbo. Ẹghẹ ne Obaseki na rre governor, ọ na mwẹ ẹtin ne ọ ya gbe nọ koko, gbe nọ koko dee. Ọ ya mwẹ ẹtin ne ọ ya rria, ọ ya mwẹ ẹtin ne ọ ya ru emwi ne ọ rhirhi khọn rẹn. But wẹ ne I tama ruẹ, ẹ vbe a na tama ruẹ wẹ, arriọba ne uwa ye na, arriọba ne uwa ye na, ẹ temporary. Ẹ arriọba ọghe dẹdẹmwẹdẹ. Ẹ arriọba ọghe ufomwẹ. Arriọba na gha vbe rre, a vbe sẹ a, ọmwa vbe do la ọ. But Obaseki wẹ o, arriọba irẹn, Ọmwa ni rhirhi rhie ladian. Vbene Adam Oshiomhole vbe ta vbe ẹghẹ ni. Hello? Hello? Ne ima ya na mu ohu. Vbene ọ vbe ta vbe ẹghẹ ni wẹ, ọkhọnmwẹ ne ọ ka kẹkan, irẹn rhie ladian. Mudia, sorry, sorry, sorry. It's okay. It's okay now. It's okay. I'm doing live video. Let me just finish. Ọkhọnmwẹ nọ, ayanmwẹ kẹkan irẹn rhie ladian, te ọ winna vbe otọ Ẹdo. Ẹ ma na wẹ, ọpọ emwi ne uwẹ vbe ru na, Adam Oshiomhole. Wẹ vbe wẹ, ne uwa ya gie ovbi ẹre wa rule 8 years vbe APC, uwẹ ẹo, uwẹ otọ Ayabakhun ẹgba nẹ, ọ ladian rre, wa wẹ imẹ certificate, ẹ ma ne ivbi Ẹdo na mu ohu, ẹ ma na wẹ, ma wẹ ye uwa o. Ọkhọnmwẹ o, ọ ghi wọ na o, ọkhọnmwẹ o, ọ ghi rhie abe o, ọkhọnmwẹ o, ẹ ma na kpaegbe wẹ, te ọ must gba. Ma ta ẹmwẹ ne I wẹ te ọ gba. Mẹ rre uwẹ ẹre. Nene Albert ne ọ khin uyi ọba na, ọ rre uwẹ ẹre. Ma ni bun ivbi Ẹdo ya fẹ, ke ne ọ rre obo, ke ne ọ rre owa. Ma na wẹ te ọ gele gba, ọ na gele gba nẹ, ọ na yan. Ọnii wa ya rẹn wẹ, ma mwẹ power, ma mwẹ power, a na gele wẹ na mudia ne ọmwa. But vbene Obaseki do a ru na, de ne ọ sẹ na vbe miẹn power ni, Obaseki ọ vbe ye obọ ẹre si. Ọ gha mu ọna rre, ọ gbe. Ọ gha mu ọna rre, ọ si ẹkuẹn. Ọ gha mu ọna rre, ọ fian fua. Ọ gha mu ọna rre, a miẹn emwi ne Obaseki ma ya ru. Vbene a miẹn wẹ, irẹn ghi wa yan otọ agbọn na. Wẹ ọmwa ne ọ yan governor, irẹn wa yan otọ agbọn na. Ọ na rẹn rriọ wẹ, agbọn na, a gha vbe zẹdẹ guan, a vbe vbiẹ. Okpia vbe zẹdẹ ru, ọ vbe nẹ ru. Wa vbe zẹdẹ guan gbe ọmọ na kpakọn, akọn wẹ vbe wia. Erriọ ivbi agbọn na ye, ọ ma kẹ ye obọ arhunmwu ọkpa. Erriọ wa vbe ghẹ ẹre, ọba mwẹ a tọ kpẹre, ọba mwa a rhie na vbe rhia vbe ẹre nọ, ovbi ẹre ọ rhie ọba. Ọ na vbe tọ sẹ ọkpẹ vbe agbọn, ovbi ẹre ọ vbe do rriọ, ẹ ovbi uwa ọ do rriọ, ọ ghe ọba mwa ya permanent, except ọkpa yan agbọn rre. But ọ ghi uwẹ, wa vbe miẹn e governor ne ọ vbe la ọna nian, is not permanent. 8 years vbe nọ. After 8 years, de senate ne ọ werriegbe vbe rrie o, or a position ne ọ khua werriegbe vbe rrie o, but it's your senate vbe nọ. But ọ na winna sẹ, ọghọ ne ọ gha bọ ẹre kẹkan rhie ladian wẹ, Denko, come and start from where I stop. Vbene ọ ya ta ni, eni ima ni ivbi Ẹdo ya kpe bọ lele wẹ u gele do sacrifice gbe ni ima. Ẹghẹ wẹ ma ya dẹghẹ ukpo ni bun a ta ẹre. Ẹghẹ wẹ ma ya dẹghẹ wẹ e gutter ni bun a jalọ ẹre. E drainage ọ la ẹvbo ni. Ẹghẹ wẹ ma ya dẹghẹ wẹ street light ẹ ya fẹ ọrọ deba flyover. Egbe ọmwa vberriọ ni, a khian kpobọ lele khian. Vbene Ogbemudia wẹ ẹre. Rhunmwuda, wa gu ta wẹ Ogbemudia, e stadium, yọn mu ẹre. Avbe ekhọe kuo ivbi Igbo khian gbele ivbi Ẹdo wa. Ogbemudia tu ladian, Hausa, Yoruba, wa do deba ima, iran gbele ivbi Ẹdo, ma ma rẹn ne ivbi Ẹdo ru iran ẹre. Ẹ i ma ya fẹ ya rhie bẹnba Ogbemudia vbe ẹre na. Ọ gha bro Salim wo, ọ wẹ ọ na wẹ free education, the government ọkpa ne ọ werriegbe ẹtin wẹ. Ma na, ọ rẹn jọ Abosali, a na miẹn wẹ elẹdi kẹkan, ma ma dẹ, ebe, ma ma dẹ, ya sugie igho na pay, every time, ma ma pay, Abosali ọ gha pay ẹre ne ima. Egbe ọmwa vberriọ ni, ẹ ta ye ye ẹre, ya fi akhuẹ, a ye ye ẹre, ya fi akhuẹ. Wa, ọ ghe ke ne uwa rule, ọmwa ne ọ rhirhi rule, u na rule sẹ, u na rule sẹ. Ẹmwẹ ẹghẹ ọkpa ne ima ya mianmian wẹ, ẹmwẹ ẹghẹ ne Ẹdo kpẹ khian ya mianmian wẹ. Asẹ na tu nọ, ọ ye na ekia ne okpia mu khian, ọ ye na uhe ne okhuo mu khian, ọ ye na iviekuẹ ne ikpia mu khian. Vbene uwa ru emwi sẹ, u na wẹ ne u khuẹ, u ye obọ kan iviekuẹ wẹ, u ye obọ kan ekia wẹ. Erriọ okhuo vbe ye, ọ na wẹ ne irẹn khuẹ, ọ ye obọ kan ẹmwẹ ọnrẹn. Ọ ye obọ kan ẹmwẹ ọnrẹn, arria na vbe arria nọ, arria na vbe arria vbe nọ, ọnii u na winna sẹ. Okpẹvboro, okpẹvboro, baba, idẹghẹ u gele ya vbe Ẹdo, baba kakabọ hia, na ya wẹ a zere khian, na miẹn eke ne u na stop, wẹ gha record, ọmwa ne ọ break record, ọ gha khian otọ Ẹdo. Ibẹghe avbe governors ni kẹ ya fẹ, iran gha zẹ winna winna, iran vbe deputy ọghe iran, iran do a gui, ba mwẹ igho kẹkan nọ, ye obọ kan sẹ ẹ igho na khin. Emwi rhọkpa i rrọọ. Ma bẹghe igho na, ẹ i lele ọmwa la ẹkpẹti. Ọ gha dobọ lele wẹ la ẹkpẹti, ẹ? Ọ wẹ ọ khian ghi rriọe, ekẹn ọ khian ghi rriọe. Rhunmwuda a ma rẹn sẹ, a ya mu igho la ẹkpẹti. A ma rẹn sẹ nọ. Ẹghẹ ne u na rre agbọn, lu igho ruẹ vbene u gualọ, ẹ wa wu nẹ. Wa rre agbọn ni ye ukpọn ruẹ vbene u gualọ, fi imoto ne ọ họn ruẹ, la air condition ne ọ họn ruẹ, wa wu nẹ. Ọ is jabata. Ẹmwẹ emwi ne a ghi tae, ọkhọn na ye gold mu wẹ otọ o, na ye diamond mu wẹ otọ o, wẹ ne ọ wu ni, u wu nẹ, a i wa ba wẹ ni kua ẹkan. Emwi rhọkpa i rre agbọn na. U na rre ulu se, idẹghẹ wa break history. Avbe governors ni kẹre, they never give the second chance to their deputy. They always quarrel. Ẹghẹ, wa tie Adams Oshiomhole, ọ wẹ vberriọ. Ẹghẹ ne ọ mu iran tie, wa tie ẹghẹ Lucky Igbinedion, ọ wẹ vberriọ. Ẹghẹ, wa tie ẹghẹ Obaseki, ọ wẹ vberriọ. But I want you, as a great man, Monday Okpebholo, break that record. Break that record and let Edo believe in you. Let Edo know that, yes, you are a great man. Make sure you and your deputy be like father and son, brother and sister, family that nobody can break. Don't let money be your problem, because if you give him that position to become the next governor of Edo State, you have done well, and you will still be the father, you will still be the master, you will still be the principal. You are still going to control him for that 8 years. That is what other people don't know. That is what they don't know. Because if they have been doing this, I believe Edo will be a light. Edo will be like light. Because today, if you can see around the corner, you said it on your video, that if you look your left, if you look your right, everywhere, the road are not good. Nothing talk about good. There's nothing like good construction. No, nothing like drillage. That is the reason if you do the road today, you will see that by tomorrow it will destroy. Nothing like drillage. Everywhere in abroad, come and see. Both bush o, outside o, everywhere tight. That is the reason why people are happy. If they come to abroad, they'll be happy for life and said they have come to paradise. So why can't we do our country like that? We know there is money. If you rule well, you will collect good things. If you rule well, you will be obeyed. You will have honest. You will have everything in your life. Both your children, your generation, people will be talking good about you. But what about you rule bad? What will come up? This is an example of Obaseki. This is an example of Obaseki. Obaseki never ruled well. He destroyed his cabinet. He made problem with all his cabinet. That is why he brought Asue to become the governor. But what happened? People betrayed him. They fucked him up. It's not the president. They really voted for Monday Okpebholo and Dennis Idahosa to make sure that they take over the government. Even with the power, all the problem he committed. Before he left, he said, Okaighele. The Okaighele people, they are controlling many communities. Then he struck them, he bring them down, he neglected them. But during the election, he was not calling Okaighele, "Okaighele, come over." But those people have rejected him. People that control community, they rejected him. What about the palace? What about the palace? Eh? So all these things, Mr. Principal, the governor of Edo State, use it. Sit down quietly. Don't let anybody mislead you. Don't let anybody change your mood, because I know you are one man squad. My governor, you are one man squad. Almighty God will bless you. You will reap what you sow. The Edo people will believe in you. After you show up, you have said it. You said, after 4 years, Edo people will know that you are Okpebholo that come to bring us out from Egypt. Edo is like Egypt. Edo is like King Pharaoh. Edo is like something that is not existing. But I believe this present governor, this new governor, the Otokinadu governor, the light governor, the God sent governor will change Edo to that light in Jesus' name. So, my brother, call, you are no more my brother. Before I call you my son, because I see one Don Pedro, which he wanted to say Oba Atokpei. Then he changed it, president of everybody there in London. He changed it and said, Edo Atokpei. And nobody accused him and said, no, we must say Edo Atokpei and Oba is the last, Oba Atokpei. If the Esan can give that respect to a man, he said, if the Esan can give that respect to Ọmọ ne Ọba Ẹdo, uku akpọlọkpọlọ, why we the Benins dancing like something that doesn't have belief, that something that we are not ones. But the Benins are ones. But the problem is misunderstanding. That is our problem. We don't value what we have until we lose it. We don't value what we have until we lose it. That is our problem. I pray Almighty God will change all the Benins so that we will be in a good mind. In Jesus' name we pray. Amen. Ọba Atokpei, isẹ. Ọba Atokpei, isẹ. My lovely wife, do you have any contribution? Okay, we will see. Thank you, everybody. God bless you. Please share this video. Let it go to every corner so that Albert should come up and start begging and begging on you and water. Because I mean, you know, etani, no get do forgiveness ya yere. That's my last. Deja bo aro. Ne u dọ ọmọ ne u khian biẹ na. Ma bẹghe agbọn ya ẹnẹ wa biẹ. Wẹ vbe ohan mwa, u ghi mu ẹlẹ ẹre. U khian mu ladian, u na do mu odaro na mu ẹgbegbe. Ẹko ẹwaẹn nẹ, ọvbokhan mwẹ ne ọ ma vbe agbọn, ne ọ ye ọkpa ma, ọ ye eva ma, ne ọ ka dẹghe emwi ne ọ rra wanwan. Ọ ghẹ wẹ, ghe ọvbokhan Bart, ọmwa. De wẹ wo ghe ne ọ wẹ mu ẹko ẹre ladian, da agbọn ya ma dẹghe wẹ, ọvbokhan mwẹ vbene ọ ta erriọ yi, because iye ọmọ nọ, ọnii okhuo ne ẹghẹ, ọnii ne I ya rhie ẹre wa dee, okpia ma dẹghe pant ẹre. Erha ikhuo ni kẹre ne ọ sẹ vbe ye o, avbe ikhuo ne ọ ye vberriọ, uwa ya fẹ te uwa gha ma, itua lele uwa, wa ye ọkpa ma, wa ye eva ma. Emwikemwi ya fẹ ne uwa gualọ gha sẹ uwa obọ. Ma bẹ avbe emwa ne uyi unu rhia mwa, egbe ne avbe oghian ọba na ye, egbe ne Frank Victor, ne ọ ho owa ye, ne ọ deghẹ iyeke, ne ọ ma rẹn ne ọ ye, ne ọ fi unu gie ẹguae na. Vbene a i vbe gha ba te erriọ a i vbe ghe Frank Victor. Ọnii, mẹ ma de iran miẹn ebe vbe arria na, because Esther wa wọ, Esther Ibagua wọ ni ene, ọ i wẹ ọ na nẹ yan rẹn. Ẹdẹ ne Esther wẹ ẹre, ọ wẹ ẹre, ọ zẹghe Frankie ne a ghi rhuọrhuọ vbe unu na, ẹmwẹ ne ọ ta ghi gba vbe unu, ẹ ghi count. Ẹmwẹ ya fẹ ne ọ wa ta, oghe, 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 ọ ya dunmwu ima, ọ rriọe, ọ ya le evbare, ọ rriọe, ọ fi ọkpa ni ye Kevin, ọ rriọe, ọ fi ọkpa ni, ọ gha wẹ mu ye Kevin, ke esagiẹn ke ya, ọ rhie unu ẹn, ọ rhie yọ, ọ suẹn lalọ. Vbe ẹmwẹ ọhẹn ya count yẹ, wẹ a wa ghẹ ko wẹ costa, ẹmwẹ ne ọ wa ta ni ya fẹ. Ghẹ avbe ashawo ni owa, avbe eni go ne owa, ne ọ ye tie evba ni, ọ gbẹn irẹn te fo nẹ. Emwa ne ọ vbe tie ẹre ni, emwa ne ọ vbe lalọ ọre nọ. Ọ wa kpa nẹ, ọ sẹ ne ọ na i mu owa. Ọ wa kpa sẹ iye Kevin rae, ọ rrie evba, eni wa yin evba nẹ. Ke ne ọ da kpa nẹ ẹko o, ke ne esagiẹn rrọọ wu akhara o, ke ne uwẹ gbe uwẹn o, iran wa rre, ẹkẹ iran ya kpue. Ọnii Frankie, emwi ne ọ wia sẹ Frank, egbe ọnii ọ gualọ. Uwẹ ne ọ wia ni, ẹ i rẹn rhie akọn yi. Uwẹ ne ọ wia ni, ẹ i rẹn rhie amwẹ yi. Uwẹ ne ọ kẹkẹ ni, ẹ i rẹn ọ si ẹre ne agbọn na ye vberriọ nii na. Agbọn rẹn wa fo. Ne ọ ya tota ne ọ ru ẹmwẹ ebe, ne ọ ya tota ne ọ wẹ yi, ekianmwẹ na, wẹ wa gbe, wẹ wa si ekianmwẹ na kọtọ. Amwẹ ọ ghi ekia, ekia ne ghi winna, ekia ne ọ rre trouser, a rre agbọn, a ye vbene rrọọ, ẹ i Frankie ghi khin, ẹ ọmọ zuọ ghi khin. Agbọn ya dẹghẹ nẹ, ọ tie ẹbọ gie ọnọna, ọ tie, a miẹn ọmwa ne ghi tie ẹbọ gie, egbe ọmwa vberriọ nii, uwa wọ khian ye ẹe, egbe ọmwa vberriọ nii na la owa. Ne imẹ vbe do, ọmwa ma tie ẹbọ mẹ tie nẹ, ọmwa ma ru ẹmwẹ ne I tie nẹ, Ẹ ni wa ye wa mu na, I tie ẹbọ nẹ, I mu na, I tie ẹbọ nẹ. Ne ọ ma gualọ mwẹ, wa mu ẹbọ, I wa tie nẹ. Egbe ọmwa vbe nẹ na, ọ gha lẹ do. A khian gia vbene a gia ya mwẹ. A khian gia vbene a gia vuato. A khian gia vbene a gia zo. A khian gia vbene a gia mwẹ. Erriọ iran ya gia na. A miẹn ikun ẹn rhie la owa. Ẹ miẹn ikun ẹn. Wẹ ghẹ. Wẹ ghẹ nian. Wẹ ghẹ, madam yọ. Iye Kevin. E senior sister mwẹ ya kpitan, e senior sister mwẹ ya kpitan, ọ wẹ ọmwa gha dey conscious ye emwi gbe, ọ wẹ miẹn. Ọmwa gha dey conscious ye emwi gbe. Okhuo ne ọ mu igho yọ, okhuo ne ọ gbe kuku yọ uhunmwu, ọ guan na. Can you imagine? Can you imagine? Okay, ọmọ ne uwẹ na uwẹ, okay, ọmọ wi a marry mẹ, ọ na ye mẹ mọ mi ne take care lady. Ọmọ promise me o, ọ ne ya vbe heartbreak o. Dẹghẹ. See. E senior sister mwẹ ya kpitan, e senior sister mwẹ ya kpitan, ọ wẹ ọmwa gha dey conscious ye emwi gbe, ọ wẹ miẹn. Wẹ emwi ne ọ sẹ ọ na ta wa biẹ mẹ. Ẹ te ọ gheghe ta unu wa biẹ ne irẹn. Ọ unu wa ya mu ọmọ ko rre, wa ma understand ẹre. Irẹn wẹ irẹn ghi ẹtin biẹ. Ne uwa ya mu ọmọ ko rre. Egbe ni ye, Iye Kevin, Iye Kevin, wẹ wa gualọ ovbi Senegal, wẹ wa wẹ ne u mu ọmọ giẹ. Ma wa wẹ ne u mu ọmọ giẹ. Egbe rriọ ọ ghi gualọ. Ẹ ghi gualọ emwi ọvbehe. Wẹ a wa wẹ ẹwaẹn, u wa khama wẹ, iran mwa o, iran mwa o, ẹhẹn. Wa gie irẹn ta wẹ ya wẹ DNA. So, any okhuo ne ọ rhirhi wa, wẹ ivbi eke, do ovbi Igbo o, ovbi Ẹdo o, anybody wẹ rhirhi o, then, wẹ wa mu ọmọ giẹ. So far wẹ ka guẹ kun nẹ yeye. Egbe ọnii ọ ghi tama uwa na. Ẹ i tọ wẹ, ne ọ na wa ta wa mwa, wa mwa, wa ma understand ẹre. Rẹn ma ka biẹ, rẹn vbe ẹtin biẹ. Rẹn vbe ẹtin biẹ. Ẹ yọn biẹ ọre. De yọn biẹ ọre. Ghẹ okhuo ni ka gue vbe owa mwa. Vbe Germany mwa. Ọsẹ, ọni, ọsẹ ne ọ ya biẹ ọmọ eva, rẹn ke do kpa sua. Ọ ka vbe stay ye France. Ọ ma vbe ru vbe France. Ọ ma ru a. Wẹ zẹ ne okhuo ma na biẹ nẹ. So, ekia wu nẹ. Eni ghi tama uwa, wa mu ọmọ gie irẹn. Wa wẹ ekia ne uwa mu ọmọ gie irẹn, na wẹ irẹn biẹ ọre. Na mẹ ke na mu ma Eddie Murphy, na mu ma Isọkẹn wẹ o, irẹn ti mu ẹko nọ ma o, Eddie Murphy ma wẹ irẹn ti biẹ. A ma ghi khẹ na. Because ẹmwẹ ghe ọkpa, ne irẹn na wọ biẹ vbe owa. Wẹ ne ọ rhie DNA rre, ne uwa do rẹn wẹ, ovbi ọtiọnrẹn nọ, ovbi ọtiọnrẹn ne ọ wu. Ne ọ lala mwẹ ua. Ọnii iran vbe gba ovbi erha. Ọ ru sẹ, ọ na mu igho gie ovbi erha, danmwẹ ọ, ọ na mu igho gie ovbi erha. Ọ na ta tama vbe tie ọnii iran do call irẹn, na ta wẹ irẹn biẹ ọmọ ne ọ rre evba. Ẹ ni na fi eke gbe. Ẹ ni na fi eke gbe. Ẹdẹ ne imẹ mu ọtiọnrẹn ni, imẹ mu ọtiọnrẹn. I na wẹ Frank wẹ, ọ wa wa wẹ da ne ọ biẹ. Ọ wẹ Frank vbe kia ma wẹ ne ọ ya biẹ. Evba ni mẹ na hẹn. I na tie a tie ọnii, I na tie a, mẹ I ka ya gie ọe. I na wẹ wọ biẹ ọmọ ni. I na wẹ ọtuẹn wẹ wọ biẹ ọe. I na tie ọnii ya convince ọnii ne ọ de guan. Ọnii wẹ, lare uwẹ mwẹ mwẹ a, wọ biẹ ọmọ a. Wẹ na fiẹ kie. So, Frank ma he biẹ, ẹ vbe ẹtin dẹ ku ọmọ. So, wa ni lele, ivbi Arabo rre evba, ivbi Libya rre evba, ivbi Turkey rre evba, ivbi Morocco nọ rre evba, ivbi Senegal rre evba. Wa ya mu ekia gbe iran, wa ya mu egbe iran kia, wa dajọ mu ọmọ gie wẹ, Frank o, ma biẹ nuẹn nẹ o, ọna ọmọ ne u gualọ o. Ẹhẹn, ọ i gha rrie evbare nẹ, wa tie ọmọ, ọmọ gha gbe uẹ, ọmọ gha gbe ọmọ ne u ma biẹ. Wẹ wẹ DNA, irẹn vbene uwa ye, ẹdẹ ne ọ wa ru yanghan yanghan, Ọ wẹ Frank, ọ wẹ ọbiọrọ na, ya wẹ DNA, mẹ ikhuo. Ẹ o, iye Kevin, iye Kevin, ọ wẹ ọwọ na, ọ wẹ irẹn gualọ ọmọ, ọwọ na, ọ wẹ irẹn gualọ ọmọ, ọwọ na, ọ wẹ irẹn gualọ ọmọ. Wa danmwehọ. Wa danmwehọ. Message ne ọ rhie gie Frank, wa danmwehọ. Wa danmwehọ, ne ekia ẹwu. Ekia nene ẹkuọ ọmọ. Gabert, Gabert nian, Gabert ne ọ ya sẹ emwa na, ọvbokhan iran mwa nẹ. Ne ọ ya sẹ emwa, ọvbokhan iran mwa nẹ. Vbe ọ ka sẹ wẹ ebo Gabert, wa lala ẹmwẹ la kpẹtin ẹrinmwi. See. E senior sister mwẹ ya kpitan, e senior sister mwẹ ya kpitan, ọ wẹ ọmwa gha de conscious ye emwi gbe, ọ wẹ miẹn. Can you imagine? Ọdanmwehọ, ọ wẹ vbe miẹn igho, ebe gha ghi nọ. See, e senior sister mwẹ ya kpitan, e senior sister mwẹ ya kpitan, ọ wẹ ọmwa gha de conscious ye emwi gbe, Ni mẹ biẹ guera. Many, many things iran vbe ra gba wẹ DNA ọ guera mwa. Idiọma na viọ ẹre ma wa. Ọ guera. Wẹ o, a vbe ọmwa ghere. Wẹ ne ogie, ne ọ rhie wẹ. Da agbọn wẹ. Ubẹgi igho. Wa miẹn ọmwa 200 euro. Bẹ agbọn wẹ. Ya ghe ne ogie. Ọ gha tie ọgba. U ghẹ ibata mudia nẹ. Baby. U ghẹ tama iran wẹ, emwi ikpo na, ẹ i zẹ bugbe, ne iran do ni igho, ne iran do ni igho, Easter wẹ hẹn ru, Easter wẹ hẹn ru, ma bẹghe ẹre. A beggar ne iran wa khin vbe arria na, a fi arria vbe. You are going to remain beggar. A beggar without no portfolio. A beggar without no sense. A beggar without no document. A beggar without no children. Dẹghẹ, dẹghẹ, Eddie Murphy nọ rre emwa na. I ma ladian dẹ wẹ, wa do rhie ọna mẹ o, wa do rhie ọna mẹ o, wa do rhie ọna mẹ o, wa do wẹ na. Vbene a vbe arrest mwẹ dẹrriọ, arrest mwẹ dẹrriọ. Iran te ban, iran te wẹ iran zẹ. I ma need ẹre. Ẹ i go egbe emwi igho ni. Ọmwa khian wẹ ẹse ne ọmwa. Ọmwa khian wẹ ẹse ne ọmwa, ọ wẹ ẹse ne ọmwa. Ẹ i wẹ ọmwa, ọmwa wẹ nene emwi, ya do wẹ ọna nẹ, ya do wẹ ọna nẹ. Ẹ o. Egbe ne uwẹ ye na nian. Egbe ne uwẹ ye na nian. Erha uwẹ rhie chief ọke wua. Ẹ? Erha uwẹ rhie chief ọke wua. Yes, that is the definition of central. 200 or beke 200. E central ni, eni, e mẹ gha gbe iran. Nọ na, ọ i wa la platform ẹvbo. Eddie Murphy o. Eddie Murphy nọ sọ ẹre nẹ. Eddie Murphy sọ ẹre vbe asọn, ọ sọ ẹre vbe avan, ọ sọ ẹre vbe owiẹ, ọ sọ ẹre vbe ayọrre. Ọmọ o ya sẹ wẹ, okhuo o ya sẹ wẹ, igho o ya sẹ wẹ, ukhuegbe o ya sẹ wẹ, utanmwẹ o ya sẹ wẹ. Gie vbe wẹ na travel wan o, wẹ miẹn ebe ya ladian, mẹ miẹn ebe ya ladian nẹ. Gie a rrie Nigeria wan nian, ne a ya ku ma egbe ghe, wẹ miẹn ebe ya yo. Wẹ a dobọ ye Nigeria, wẹ a lẹre. Uwẹ a lẹre vbene gospel wa vbe ye, ne police wa tie, iran na wa confirm ticket ghe iran pio, iran na wa lẹ. Da wẹ emwi sẹ wẹ bọ wẹ, Eddie Murphy, gha dress irẹn, wẹ a dee, iran rhie uwẹ ẹki nian, iran rhie uwẹ ẹki, ẹki ni ma ya surround. Ọ wẹ iran rhie olia, in 10 minutes iran rre olia, ne iran ghẹ ẹre. Olia ni a surround ẹre nẹ. Ẹ wa de mọ ka gbe Iyọbi. Ikpoha, a wa mu live video. Because Ẹdo kpọlọ, wa ma ghẹ Ẹdo kpọlọ. Ẹdo kpọlọ nian. Gbere sasi otọ, ma ghẹ sasi otọ ye. Ya ya kenu ye. Ọmwa na ghẹ Murphy Uji. Vbene ẹvbo ya gha gualọ khian dẹdọ. Modo te get kene ọ gha ye. Vbene mẹ te get ọkpa nẹ. Ọkpa nẹ. But de te wa ladian wẹ, yẹn rre Ring Road na. Ọlẹ, ọ ma rhie location ladian. Ọ egbe de tie rhie ladian. Ya wa leke tie avbe police nẹ. Ọghọ ni mẹ aro gbe ya guarie. That very day, no, we bury am, ọ la Abuja. Ọ la Abuja. Ma ye do. Ire ya la, ire. Cause police gualọ ẹ. Vbene imẹ rre owa ba na, issue eke ni ye. Epa rre owa vbe ẹdẹrẹ, ọ ma be to gha show. I gha lele ya khian. Ọ wẹ eke ni ye. Ya vbe so, ya vbe so wa January nia. Ya vbe so wa January. Eke ne okpẹvbo ra vbe ya ru ukpo. I vbe wẹ video. Ye te social media president. Wa ẹ ti ta wa ma kere pa na wẹ video ni. And a life of a mu yi. Life mu yi. Ẹ wẹ audio. Wẹ ghe ma ya nọ wẹ iran yo owa na. He put you check, cross check, sit down, cross check. Di iran show. Erha ima okpẹvbo ro, vbe 1 year ọghẹ, ivbi a rre evba. Ẹvbo ya vbe miẹn mwẹ evba. Ivbi a rre governor's house, ima ha vbe viẹ, avbe caterpillar, live video ma vbe a ru. Ẹvbo ya dẹghe mwẹ. Je ta gualọ mwẹ khian. Eke na mẹ na de vbe, eke na mẹ na de vbe Ring Road ni. Igbese 30 minutes ba ni ma ya wẹ live video. Live video uwa. I na yin okpẹvbo ro, na wẹ gbe do, na wẹ gbe do reform ẹ, na wẹ gbe do build ẹ in a modern way. Ivbi a rrie ẹvbo tubu. Ivbi a rrie ẹvbo tubu. Ya sẹ ugbẹki. Ugbẹki. Ukpo ni ye o, geria ni ye o. Ọ ghi iran na na ta na wẹ, iran yo owa, iye power vbe power nọ, ne ọ lẹ ivbi iwa. Iye power na yo wẹ rri le power di. Iye power ọ ta wẹ ghi vbe ke New Benin. E New Benin market ye ye na. Ọ i vbe wẹ video ni ne ọ vbe lẹ Ọ vbe lẹ evba rre. Ọ vbe gualọ ke ọ vbe, yẹn rhie ke dẹ. Okay, ẹbọ ni ya nọ tie vbe ye. Wọ iwinna ẹre nian. Dọmwa ne ẹbọ ni ghi gbe. Ẹyọn ghi gbe na. Ya ghe ovbi ẹre. Dọmwa ne ẹbọ ni ghi gbe. Wẹ ya ghe ovbi ẹre. Ya ghe ovbi ẹre, ovbi ẹre yọ ọmwa ne blood egbe. Ọ ye na ọ si kpalọ. Ọ yọ ọmwa ne saga ẹre egbe. Ọ ye na ọ si kpalọ. Ọmwa ne ọ ye unu tama agbọn wẹ ghe emwi ne irẹn ru. Ghe owa ni na rhie evbare. Ekẹn. Otọ gu iran khọn nẹ. Vbene iran ya la owa mwa do, e sand ekẹn, ọ gu iran khọn nẹ. Ke ne ọ vbe deba iran vbe live video. Ke ya o. I na ya tie. Wa ma miẹn ye, ye, ekẹn, ekẹn. Except iran ma dẹghe ekẹn. Vbene iran ya la owa mwa do viẹ gold. Ke ne ọ ye ọhọn o, ke ne a viọ la owa o, ke ne obọ ẹre de kan o, ke ne awọ ẹre dẹghẹ o. Ekẹn, ekẹn a nẹ, ọ a nẹ, ọ nẹ iran mọ. Erriọ khian ye, except ma ye ghi iran dọe. Ma na ye ghi iran dọe, ekẹn ne iran nẹ, ọ nẹ iran mọ. Arria na fia rria vbe. Ehu. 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 Ke wẹ ne ọ vbe deba iran vbe live video. Wẹ ne ọ vbe support iran vbe live video. Ekẹn ne iran nọ wẹ, ọ nọ wẹ ọmọ. Erriọ khian ye. Ọgbẹe, emọ ni iran miẹn emwi ọkpa ya ka. Emọ ni iran kpogho da khian. Emwi uwẹ a deghẹ iyeke. Erriọ khian ye ne uwa. Except wẹ gold ni, a gele fi igho okpia, ọ a yi igho uwa dọe, ọ a gbe ebe na tie uwa emwa na. Ọ fo. Ne ẹbọ ọkpa yan yi na tie khian na wọ. Ọ ma gbe ebe na tie uwa vbe owa na. Emwi ẹre wa gbe ẹre ba, emwi ọmwa wa gbe ọmwa ba, emwi ne ọ ma kan wa wa guan yi, emwi ne ọ ma kan wa. Amẹ asiyan nọ, ọ sẹ egbe. Amẹ asiyan ọ sẹ uwa ya egbe. Keke ne ọ sẹ, keke ne ọ rran mwẹ, uhunmwu ivbi uwa wa ya zọ ẹre, ivbi uwa wa ya sa. Because e gold na ma viọ ye uwa uhunmwu. Ọmọ rhie ukhu ọmwa. Oghian mwẹ na vbe kpa ya agbọn na rre, e property mwẹ nọ. Ọ wẹ, ọ rhie ukhu. Ọ wa ba te do ladian nian, ọ wẹ ọ tie ẹbọ ne erha vbe odẹ, ọ wa wẹ erha tie ẹre wẹ nọ stop. Ọ wẹ ọ tie ẹbọ ne erha, ma bẹghe. Erha mwẹ a mu rhovbiẹ. Ke te wẹ wẹ wa gbe na, Albert. De erha wẹ rhovbiẹ. Nobody will talk to you. Àwọn ọkpa gu ẹguan. Ọkhọ wa mu erha ro na nẹ. U na rhovbiẹ, u na rhovbiẹ erha. Ọkhọ wa mu erha rre vbe Facebook. U na mu iyu ẹre, u na tie ẹbọ nẹ. Àwọn ọkpa nọ gu ẹguan rọ. Nobody will come and talk to you. But ugbẹn wẹ ya fi unu giẹ. Osanobua ima ya. Eke ne uwẹ yo ni, eke ne a yo nọ. Eddie Murphy ma je evba ni, vbene ọ ye vbe guan sẹ ni, rọ ta. Imiẹn i tama uwẹ na, but But when I go to Benin, ana khian na, Jesu ọbo, okay. When I go to Benin, When I go to Benin, I'm going to call Irabor. Ya tie Irabor Ade. Irabor, my secretary. Ya tie wẹ, ya rre Ẹdo. I want to see you one on one. Iya Bat, Vera Bat. A viọ police ya invite iran die ẹguae. Mẹ ghi ta vbe ẹdẹ nẹ na. Ne iran do ye ula mwẹ. Emwi ne Bat ta bun gbe. Emwi ne Bat ta ọ bun gbe. Ma tie iran ne iran die ẹguae. Ọ wẹ irẹn mwẹ police, mẹ a tama wẹ, e governor ọ ghi mẹ, ọ yan police. Ọ wẹ irẹn mwẹ soldier, ya tama wẹ, e president ọ ghi mẹ, ọ yan soldier. Because emwi ne Bat ru ẹguae, ne ọ ru ẹguae na, ọkpa rẹn mu fi face, ẹ i ghi khin. Arria na a fi arria vbe. Ne ọ i werriegbe fi ẹwe rriẹ rrọọ. Ne ọ i werriegbe fi ẹwe rriẹ rrọọ. Vbene ọvbokhan wẹ amwa na, Ẹdo iran na ladian rẹn, iran do ye ue tie ẹbọ. Wẹ ma he tọ affect ọvbokhan uwẹ. Albert, let me tell you something. Bẹghe u gua rrie ọvbokhan lẹ. Bẹghe uwẹ ghe ẹbe gele rre agbọn, a gha tie ẹbọ gbẹn sọsẹ. Iyọ tama, iyọ ọvbokhan tama, wẹ ne ọ rhie lẹ. Uwẹ, ne uwẹ rhie aro lẹ nana. Bẹghe a ma ghẹ, ọkpa, a rhie owa ọkpa ya dagbọn, a rhie ọkpa ya da ẹmwẹ. Bẹghe ẹ ma emwi ne u ru. And ọvbokhan uwẹ rhan, it has been long that I've knew that your wife is pregnant. When I told my husband that, ọvbokhan Bat, ọ ma wẹ via yan na wẹ, baby, we are wash. Like for the past 7 to 6 months now, that girl, she's hiding on media. Ọvbokhan te fo vbe TikTok, yan wẹ TikTok advert ne TikTok. Nọ ne ya viọ ukpọn ẹre nẹ, viọ emwi ẹre nẹ evba. She have never even turned it for this year. Do dobọ vbe wẹ, uwẹ January, February, ọ ghi wẹ sẹ. But for now, e girl ni ma ghi ladian dẹ, ọ ghi hide egbe ẹre because ẹko ẹre wan nẹ. Okay, vbene uwẹ ghi fi unu gie Ẹdo, fi unu gie okpia, fi unu gie okhuo, uwẹ wẹ a wẹ na gbe ọmọ ju aro. Wẹ ma ghe, a ghe sin, a gbe ọmọ gbe, a gbe zigbe kẹn. Wẹ ma ghe big sin, big sacrilege nọkhua. Ẹ dọ. Una. Wẹ ma ghe big sacrilege nọkhua u. Okay, your wife is pregnant every day. You cannot talk without you don't talk to palace. Wẹ ti te vbe 20 ba, ne vbe palace gha e 10 uwẹ. Every day. A wa gbe ọmọ gbe zi, abi a gbe ọmọ gbe ezighele, ma vbene iran zẹ vbe Ẹdo. Ọvbokhan uwẹ rhan na, u gua rhie ọhun lele ebe. U gua rhie ọhun lele ebe, wẹ ebe de ne ebe degbe vbe ọmọ vbe ẹko. U ma rẹn ne ọ ma tie ẹbọ, ọ tie uki. Ẹ, Albert. Ọvbokhan uwẹ wa mu ye ẹko ni ghe Valentino. Ne ọ wa mu ye ẹko ni, wẹ ọ na ya khian osikpalọ yọ ẹko overnight, Ẹdo can do that. Ayọmọ ni khian osikpalọ. Ayọmọ ni khian, u ka tuan viẹ vbe ọmọ. Date mẹ rre do, ẹ, ya wẹ ni khuẹ ẹki. Ya wẹ ni khuẹ ẹki ya ladian. When you are coming out Ne iran tie ẹbọ. Benin people wey you are Ne iran ba rua, ne iran tie ẹbọ. You are telling Edo the truth. Ugbẹn a ghe vbene ọ ye. I say you are not Murphy-Face that Evba ni azẹn ye. You will be beating Evba ni oso ye. your own father Evba ni ọmọ with the baba truth. Ye. Ne uwa ghe vbene iran ye ọmọ ni khian hẹ. Ọ do a i bẹ vbe ọ rrie agbọn. But mama pray vberriọ. Mama pray vberriọ. Mama pray, but ọ ma gele wẹ a fi unu gie ẹguae. A musician kpa ladian vbe platform Enogie. Okay. Ni gha danmwehọ wan. Ebo Olita. Ne ọ wẹ wa zẹ ku. Ne ọ wẹ irẹn wa kpa, irẹn na wẹ, ẹdẹrọ gha 24, on the 24 of December. Iran iseke a rhie emwi, iran na wa sẹ ne irẹn, nene emwi, nene emwi, nene emwi, lado school, wẹ na wẹ irẹn ti kun. Ọ wẹ irẹn ghi fancy irẹn wẹ ne irẹn ko, ẹ ya mu ejita, eke a na ku. Irẹn eva na deft. Ẹ, ọ na wa wu. Irẹn si wan, irẹn tobọ ne irẹn ma rẹn wan ne irẹn su. Ẹmwata lọ, ẹmwẹ gha danmwehọ ọmwa na. Ẹmwata lọ, irẹn ma rẹn emwi ne emwa gha ta. Irẹn vbe nọ ọmwa wẹ, emwi ne irẹn su na wẹ rẹn ua. Ọna, ẹmwẹ ne u ta iran o. Ọghe obọ irẹn ya communicate. Ọ wẹ irẹn na mu, zẹgiẹ mu ejita ye otọ, irẹn na tota iyeke, iyeke, iyeke ku. Iyeke ku. Ọ wẹ evba iran na suẹn gbe ko ọta na wẹ wa ghẹ. Ọ wẹ na ta na irẹn deft nẹ. Irẹn ghi emwi na vbe agbọn. Emwi rre agbọn na. Ẹvbo ya na celebrate Christmas, eh? Irẹn na yọ ghi irẹn gbe. Igho ya ne irẹn kuan vbe music, irẹn kọrriọ mwẹ, irẹn ya gbe mianmwẹ. Okay. Osanobua wẹ ne irẹn do a rẹn vbe ẹdẹ nẹ na. Ẹdo evba ni ọ na sunu. Ẹdo ne uwẹ na biẹ uwẹ, ne uwẹ na ye obọ vbe owẹ rhan otọ. Ẹ mẹ ka na bad, is na bad. Ẹghẹ ne uwẹ vbe uwẹ na rre Ẹdo, wẹ uwẹ tẹ mwẹ tabuan, wẹ do wẹ na fi unu gie ẹguae. Wẹ do wẹ na fi unu gie ẹguae, ne iran ye obọ nọ uwa mẹ, ne iran ye unu, ne isẹn emwi ladian unu isan wẹ. Emwa ni na ọmwa ne ọ ta ẹmwata. Emwa ni na ọmwa ne ọ ta ẹmwata. Wẹ la wẹ ebo ne u do a to ghe. Uwa lẹ, Albert, danmwehọ, Albert, wẹ wa gheghe, uwa danmwehọ Obaseki ọkpa kan, ba vbe ikọbọ eva ne ọ rhie nuẹn. Wẹ ma wẹ ne uwẹ vbe a wẹ funding, wẹ ne ọ ka wẹ funding yi, ne uwa wẹ funding vbe uwẹ gua, ne u gele ya nọ, de erriọ ẹmwẹ na gele ya dee. De ẹmwẹ ta Obaseki tama uwẹ na. Wẹ ma ghe Obaseki can paint everything. Paint everything to white. Obaseki. Ọmwa ne ọ ma Obaseki, eh? U ma agho. Ọmwa ne ọ ma Obaseki, u ma agho. Agho ne ọ ti betray Ẹdo. Ọ na betray Ẹdo. Ọ na te oniẹn gha ọba. Na mu ọba niyẹn. Ebo ghi wẹ ne iran ru ne a na tama wẹ agho, you are on your own, iran na kpa sua. Ọ na wẹ iye, iye, rhie ebo na ye a, you are on your own. Iran wa lu wẹ, a lu wẹ kẹ. Erriọ vbe lu iran na. Erriọ vbe lu wẹ, erriọ Obaseki vbe lu wẹ na. Erriọ vbe lu wẹ. Vbene ebo vbe lu erha, erriọ Obaseki vbe lu wẹ na. Bẹghe. De te imẹ fi unu gie Ẹdo, eh? Mẹ ghi lado. Mẹ ghi lado. Let me tell you somebody that ọmwa ne ọ fi unu gie. Mẹ ghi lado ye. Ọmwa na fi unu gie Ẹdo, eh? A banish. Ma na tie banish. A ba dẹ. A banish. Ẹ la wẹ bo. Ẹ vbe a banish ẹvbo Ẹdo. Ẹ la wẹ bu. Ye dẹgbe ti fi owẹ ka ekẹn Ẹdo. Ẹdẹ ne ọ fi owẹ lẹ. Nana wẹ a ke okada dee, ọ fi owẹ la okada. Ọgbẹe. Emianmwẹ ne iran mu. Ọgbẹe. Emianmwẹ ni, ẹkẹ ye dẹgbe ya lẹ. Wẹ vbe ghẹ, wẹ vbe. Akẹ wẹ na wẹ rescue like ko, don't like pot, don't like. Ye khu, ọ kẹsẹ ko. Orhuọn ghẹ Matthew Duẹkemwẹ, Matthew Duẹkemwẹ erha agbọn, wa tọ kpẹ erha mwẹ. Matthew Duẹkemwẹ, orhuọn ẹn, ne iran kie ẹwu ẹdẹrriọ, a na mu emwi kan uhunmwu, a na mu emwi kan Germany, ọ ma sẹ 3 months, ọ ma sẹ 3 years, ọ wu. Ọ wu because ọ rro. Ọ wẹ ọ na gba ẹgba rrie ẹguae. Wẹ vbe tọ ni, eno mu lẹsi vbo. Ne ọ gbe ovbi ọba bi. Okay. Ẹghẹ ni, erha dia wa ye erha agbọn. Okay. Ọzẹ. Agbọn, ọzẹ, erha, I always calculate because a gbe ovbi ọba bi because a guy ni ma gu emu no mu lẹsi gua. A na ya sẹ asẹ na ya nẹ, erha ma gbe 3 months vbe agbọn na, erha wu yi, no mu lẹsi. Ọ na wẹ ne ovbi iran ya wu, ọ na ye uwẹ la. Erha wu yi. Erha wu yi. Ọ rre agbọn nian. Ọ rre agbọn nian, no mu lẹsi rre agbọn. Ọ rre ẹguae sẹ. Iran gha viọ ekhua ladian, ekhua kẹkan. Iran gha viọ ẹre ladian. Wẹ ma te evbavba to ngwa. Ọ to ngwa. Ghe mẹ ne ọ gu uwa guan na, mẹ typical Benin girl. Otọ ne ọ gbe, ẹ i na ye ohu vbe obọ vbe owẹ ya rran vbe otọ. Ọre na tie ẹbọ. So I know the repercussion of all these things that you people are doing. Ẹkpẹn ne de nọ rre evba isẹ. Ya tama wẹ, ya tama uwa kẹkan. Wẹ ọghe ta, a do a ku, a do a ye ẹmwẹ do, ẹmwẹ ni ti ya so ghunu. Emwi sunu vbe agbọn na, ne uwa ma rẹn. Wa gha zẹ ru emwi na na ban, wa do beat more than you people cannot even chew. Then, emwi uwa ghe na, a do, eva vbe tobọ ẹ ladian. Ẹ ladian wa. Ọ gha zaghe chief ne ọ zẹ lele, eh? Iya i vua, viọ ukhu rre mwẹ obọ. Odaro palace ne iran na ye ododo. A gha ho hẹ nẹ. A miẹn sẹ ezọ, wẹ emwi ta na. Ọ fo nẹ, reincarnation, reincarnation, ọ khian a miẹn sẹ. A khian miẹn rriọ, miẹn khian wa rria na wa rria vbe. Ọ sẹ egbe, wa gha gie iran ya sẹ ne uwa. Eh? Wa gha gie Ẹdo ya sẹ, asẹ ne khian fo vbe egbe uwa vbe ẹvbo ebo na. Agbọn uwa degbe te miserable. Agbọn ma ka ma wa vbe nene ẹvbo ebo. Iya, wa agbọn ya ma ya. Agbọn ma ka ma wa vbe nene. Wa wẹ wa rrie ẹvbo ebo, wa to zọmọ zẹ uwa. Wa ghe Frank ne ọ rrọọ na, ne ọ nọ ye egbe ẹre, ya khian oghian ọba overnight na. Rẹn ma ti zọmọ, ọ ma ti zẹ uwa. Ọmọ kẹkan ma ti zẹ. Owa kẹkan wẹ vbe bọ, a na vbe miẹn ọre. Edede, a re edede. Ne ede ya vuọn etu e. Dede ne ọ ka vbe lala wẹ nẹ. Dede ya, ne ede ya vuọn etu e. Ọ miẹn Frank owa. Ọ miẹn Frank owa. Ne ọ na ta ghẹ, ka ibo wa ye do, ugbe ma miẹn owa nẹ. Ma miẹn owa. Why can't you advise we? Wa ibo wa ye do. Wa ghẹ ibo wa ye do. Wa ghẹ ibo wa ye do. Ọ bo wa ye Eko. A miẹn ọre. A miẹn Eko. Ọ te lẹ khian o. Eko kẹkan bo wa yi na o. A na miẹn ọre. Eko. Iyo go kha wẹ, a rhie na ba rria vbe. Owa ni gbe nẹ. Even irẹn vbe khian nẹ. Ọ wẹ irẹn khian nene owa nẹ. A biẹ wa ke owa na khian owa. A na khian. A khian owa. Bẹghe. A khian owa, a khian emwi ya ne ọ rre owa. Ọtẹn biẹ owa nokhuo. Ọ na tie mwẹ. Ọ na tie mwẹ, daddy. La wo wo. Ghe emwi ne ọ sunu, ghe emwi ne ọ sunu wẹ. Lare. Enu wa wa wu ni wa ma. I'm going to be beating you in the church. But I'm going to beat you. Wẹ, Wẹ ma ti beat egbe uwẹ. Ma ti beat egbe uwẹ. Collect owa wẹ werriegbe. De emwi ne ọ ta ye wẹ, ọ ma wẹ, Adamọ, ọ wẹ egbe ne Enogie bo owa. Enogie bo owa, wo Ẹdo ni, wo Eko ni, wo Nigeria ni, a wa miẹn Enogie owa. Tama ọmwa ni wẹ te ọ ba ta, ne Enogie wa ma mwẹ wa nọ. Ne Enogie wa ma mwẹ wa nọ. Ekene ọmwa ni sẹ, a do mu ẹmu iduẹmu. Do a do mu ẹmu iduẹmu, owa ni ọ khian Enogie. Egbe na ru iye Melissa, iye Melissa. A na de na rẹn owa ne ọ mu iye yi. Any day o, ọ khian o, ọ wẹ nene emwi o, owa ni gbe vbe otọ Ẹdo. Owa ni gbe vbe otọ Ẹdo. Iye Melissa ma na die ẹguae, ne ọ do vẹ ogun ọba, owa ni gbe vbe otọ Ẹdo. Iye ne ọ mu ye uwu otọ ni, ya vuẹ ladian. Ya vuẹ ladian. Ne imẹ ma wẹ emwi ọkpa, ọmọ zuọ ne ima wẹ emwi ọkpa. Ne imẹ ma wẹ ra. Ne imẹ ma wẹ ra. Ne ima wẹ emwi ra. Egbe awọ wẹ. Ne ima wẹ emwi ra. Wẹ mẹ gua te emwi, mẹ gua te emwi nẹ, na wẹ nene emwi. A patient dog is the fattest bone. Mẹ wa patient. Iran soban, wẹ worry. Iran yọ ọmwa na ma rẹn vbe Mati Eddie Murphy. Olodẹ gha su ọmwa vbe nana. Wa ya nọ ọmwa wẹ, u ya nọ, wa ya nọ ọmwa, u ya nọ emwi mwẹ Enogie. Uwẹ vbe Eddie Murphy a ye, ọ kha wẹ iran wẹ emwi te ọ wẹ, ọ baba wẹ. Ọ baba wẹ, ọ baba wẹ, ọ baba wẹ. Ẹghẹ ne ọ ya, ẹghẹ ne obọ ya vba wẹ, ẹghẹ ne uwẹ ta ya kpẹ umianmian nẹ. Ẹghẹ ne obọ ya vba wẹ, that is Eddie Murphy for you. A de ya gele ru ẹre. Ya ru ẹre gberagbe. Show your appearance. Imẹ gualọ ọmwa sẹ owa fo. Imẹ gualọ ọmwa sẹ owa fo. Awa talọ, talọ, talọ. Ẹ ga ni tota na yi. Vbe wa tọ wẹ nian, u wa zuọ. Ugba eva ẹ gualọ wẹ ye. Ugba eva ugba nẹ, ẹ i gualọ wẹ ye Italy ni. Do ọmwa ne ọ gele mwẹ te wẹ khin, do ọmwa ne ọ gele mwẹ te khin. Wẹ a ta nẹ wẹ, Eddie Murphy, ya de ticket nuẹn, vbe de ne jigho wẹ dẹ ọkpẹn ne u kere, vbe wa de do tuorre vbe Rome. Prince Edwin Idahosa. U na do te date nọ hin. I vbe si na wẹ ye passport vbe ladian wẹ, I rre Italy o, mẹ ọkpa one man squad. One man squad vbe Italy na. Ọ wẹ evba na gbe okpia na yi, ọ ma sẹ ọna lẹla. Erriọ ẹdagbọn mwẹ wa sẹ. Emwi ne ọ si ẹre ne I na vbe quiet wẹ, e Nigeria ni yo na, emwi ne ọ ma, ọ dee, emwi ne ọ khua, emwi ne ọ ma dee, and emwi ne ọ ma ni, ọ si ivbi Ẹdo ya fẹ obọ vbe eni Jesu. Emwi ne ọ ma ni, ọ si uwa ya fẹ obọ. Ima ya fẹ, ima ya aro ne ọ ma ghe egbe, ma ghi ya aro dan ghe egbe. Okpia ne okhuo ne ọ na mu irẹn fi unu gie ẹguae, wẹ ne ọ gha ruẹ, but okiekie ẹre, ẹ khian ma nẹ. Okiekie ẹre khian ma nẹ, rhunmwuda a gberra ọmwa. A gberra ọmwa. A gberra ọmwa. Wa ni wẹ wa kere. Wa kere. Wa kere. Wa kere. Anybody ne ọ rhirhi wẹ, wẹ gi igho mu uwa, wẹ ya te ẹbọ ne erha uwa. Erha agbọn ya nọ, ọba mwa nọ. Ọ ma ru ima rhọkpa ẹmwẹ. Ọ ma tie ukpokpo ima gbe. Obaseki ne uwa ta wẹ Obaseki na. Ọ ma bẹghe, ọ ma ti hand over ne the next governor na le. Ọ lẹ. A ye khuẹ tie ẹbọ ne irẹn ne irẹn khin gha piri. Ọ i zẹ Zozo, vbene Zozo na wu. Wa vbe dọkpa wa wẹ, once governor of Edo State before Godwin Obaseki. Ọni afian wu. Ọ ma ghi Ọ ma yọre. Ọni afian wu. Asẹlele, Godwin khian nẹ. Ọni ọ ma ti hand over. Godwin no ma ti. Ya ghe ni all the governors here no ere. They all stand the stadium and hand over. House of Assembly ya tie ẹre. 2 weeks ya wẹ ne ọ ya dee. Ọ lẹ khian, ọ ma rre. And hand over to the next. Ọ ma rre, ọ ma rre. Godwin Obaseki ma ti mudia ye Ogbe stadium, no hand over to the next governor. Ọ na wa lẹ. Ọ lẹ. Overnight. Ọ lẹ, ọ rrie. Wa gbe. Ya. At 1 week. Ekita. A gha ya rrie. Na ọ lẹ. Ekita ya wo ogun nẹ. Vbene ọ ye ya. Iran wa wo ogun nẹ. A ye vbe rrie. A ma mu ẹ. A ye vbe mu ne. E plane ne ọ mu a ma rẹn. Mu ne Okpẹvboro, mu de Okpẹvboro. A ye vbe mu governor nẹ, 1 year plus ọ gbe na, ọ gbe khian na. Last month ọ gba vbe 1 year ne a ya suẹ ẹre. Obaseki ma ye de ticket ne ọ wẹ irẹn rrie Ẹdo, ọ irẹn rrie Lagos, ọ parabulate lele ẹvbo ebo khian. Okay, wẹ uwẹ unu ladian vbe Senate or whatever. Wa ya ladian vbe all these things here. Dragging the Edos, bringing the Edos down, bringing your Ọba ọghe Edo ne uwẹ na ya wẹ governor, bringing that man down. Ẹ wẹ khian na do wẹ senator. My man, oh, Awekia, oh, give you lawa. Ọ ghi yẹn fo nẹ, ọ ghi yẹn fo nẹ. Lawa. Ọ ghi yẹn fo nẹ. Lawa. Ọghe ovbi ọkhan kpa ni mẹ te wa ta, Albert. Ọkhan wẹ ne wa fiofio fiofio. Albert. Ke Betty, ọ ma tie wẹ ne u lawa. Albert. Ke ẹdẹ nẹ na kpa de mu wẹ. Emwi ne ọ concern Ẹguae, emwi ne ọ concern Ring Road ne u ta ni, ne u na ye Ring Road ya gie eni Ẹguae ni, Albert de mu wẹ ke ẹdẹ na na kpa, u wa viọ iguẹ ye otọ, baba. I ma rẹn Obaseki, igho gha nọ, igho gha gualọ, I miẹn ne ọ rhie mẹ. E content ni ru na, ọ sẹ, baba lahọ, wa gbe mwẹ ye owa, I ye unu wẹn otọ. Wẹ gha wọ ni, wa ghi ma ya fẹ a ladian, na gua rinmwian, na gua rinmwian wẹ ẹ ma. But wẹ na wẹ, Albert, Albert, ghẹ, Albert, wẹ ne I tama uwa, wa ya fẹ ẹghẹ mwa ye na. Denko Dennis Idahosa is very quiet. Ẹ gualọ emwi ne ọ tọn, and then the other dey respect and the other dey loyal to his father, that is Okpebholo. And wẹ ne I tama uwa, ọ na ye vberriọ for 8 years, emwi rhọkpa ma na sunu, wa miẹn ukpo uwa nọ, ẹ wa dẹghe. E principal ghẹ, ọ tie ladian wẹ Denko yẹn mu as a governor. Albert werriegbe vbe a ghe 8 years. Egbe ọmwa ni a vbe gba, ọmwa ni eva vbe koko mudia wẹ, lare, rhie ne deputy wẹ na, rhie nọ na, erriọ Ẹdo a wa ya ma fo. Ma bẹghe ighẹ Ẹdo ni khian ne ọ ma nẹ. Because wẹ ke do miẹn governor ẹre, ọ lọghọ. Emwi ne ọ sẹ na ti miẹn Obaseki ẹre, Obaseki na gbe nọ rrie Eko, ọ na gbe nọ ke Eko dee. Wa miẹn avbe Nosa Adams nia, they were PDP. Wa miẹn Damobi, they were PDP. Wa miẹn Philip Shaibu, they were PDP. The total people, ọ guọghọ ya gbotọ. Unu vbene ọ ya sẹ wa ẹre, unu vbene ọ ya miẹn oghọghọ ẹre, unu vbene ọ ya yan ugbalaka ẹre. A gbe owa. Ọmwa ne ọ rhie amẹ nuẹn, don't fight him. Ọmwa ne u rhie evbare nẹ vbe owa, owa ẹre, ẹra ẹre, ẹsẹ iyeke. Rhunmwuda, u ma dẹ na khuẹ, ma vbe na khuẹ a ye ẹre. A de ma ni rre ẹvbo ebo na, ya sẹ egbe iye Melissa ne ọ fian wu, ne ọ sun wu, ne ọ lọ okhan ne ẹdẹrriọ rrie, ne ọ do rhie evbare vbe owa mwẹ nẹ, dey by power, dey by power. Emwa na do stew, pot of stew. Emwa na do anything. A wẹ ne u vẹ obọ ye ọba vẹ obọ. Emwa na do, a ghi kue kue ni. Do wẹ ma rhie evbare vbe owẹ, oghian ọba wẹ tie ẹbọ yọ. Do wẹ ma rhie evbare vbe oghian ọba, wẹ tie ẹbọ yọ. Do wẹ ma do do gold rhie oghian ọba, wẹ tie ẹbọ yọ. We are stealing every day in this house. Eh? Oghian ọba na do do gold viọ. Oghian ọba na do do stew mẹ. Oghian ọba na gualọ ekia mwẹ hia ne uwa ru. Oghian ọba na gualọ ọvbokhan mwẹ hia. Ya wọ ọdafẹn mẹ. Ọ, zanzan. Anu, wa wọ ọdafẹn mẹ, nọ sẹ ma na o, nọ lovbiẹ ke wẹ. U mwẹ mianmwẹ. Anu, Maria, u mwẹ mianmwẹ, a wu mwẹ mianmwẹ. De tu ma mi. U mwẹ mianmwẹ. Epa u. Ẹ o, ivbe emianmwẹ na gue wẹ ni, ọ sẹ ẹ o, ivbe u, ivbe u, ọ ma rẹn wẹ. Already tie epa nẹ vbe iyeke wẹ emianmwẹ gue wẹ. Emianmwẹ gue wẹ. U gha re. Ọ sẹ, ivbe u, ọ ni, ivbe u. Ikhuo ni rre ẹvbo ebo na, I ma wẹ rhọkpa dẹ. Ivbe u. Ivbe u. Uwẹ ni ya, ọgbẹsẹ ọnu wẹ da wẹ. Ọ wa vẹ, wa wẹ, wẹ mu ọfua la ghogho. Iya, iran vbe Nosa tota. Iran vbe Nosa tota ne ọ wa yin uwẹ da mwẹ. Emwi ne a tie Nosa nẹ wẹ, Nosa, gu uwẹ rre otọ. Gu uwẹ rre otọ. Nene uwẹ ọ ma gue. Avbe yan ni sef. Uwẹ ototọ ma gue. Ọ rre ye otọ. Eh? Eye ya yin. Wa wa sẹ egbe Coca-Cola body. Ole gold, oye gold. Iyẹn ne iran fo wa rria na wa rria vbe nọ. Until u viọ gold ni rre. Until u ye ẹguọ ya tie ẹbọ. Ọ ma sẹ ne ọ rhie ẹbọ rre. Advice ni ye nuẹn na. You don't know too, but it has been long, 1 year plus ọ gberra nana. But mẹ ye rhie ẹbọ rre. Ọ ma rhie rre, eke a nana sọmọ wẹ, u ma yọ. Ọlẹ hian. This same ọmọ zuọ na nọ, ọ wu nọ ma ti biẹ vbe ẹvbo ebo na. Wa tule mu rhie platform. U ma ye ke vbe akpa, u vbe rhie ọghe ovbi akpọ vbe nọ vbe rre Germany. Wa vbe ya ta lo ghe. Wa wẹ nọ ni vbe mu wẹ ladian. Ne ọ kpe wẹ ye wọwọ, ọ kpe wẹ ye ẹdẹ. Ọ kpe wẹ ye ẹdẹ ne uwa wu, ẹdẹ ni tobọ iran ye black nuẹn vbe ẹvbo na, ọ kpe wẹ yọ, wa ya sun. Iran wẹ iran wa. Let the feather flows together. Erriọ nọ. Wa ye. A ra kha. Karma is visiting you people. Karma ọ visit uwa nẹ, but you people are pretending on social media. Thank you, everybody. God bless you, social media president. Worldwide, it's just an advice to everybody. If you take, you take. If you don't take, now you know. Me, I don dey do my own. Ẹ vbe sẹghẹ wan, vbe gbe ẹkpo mwẹ vbe rrie owa, vbe ya gu ọtẹn mwẹ ya wẹ, vbe ya gu ẹwinna odọ, Ẹdo must better. Ọ uwa wa, ki uwa wa wa rrọọ ni, Ẹdo must better. Okpẹvboro is working. Okpẹvboro is light. Ya wẹ light, Okpẹvboro. Ya wẹ light, light, Okpẹvboro. Ne a ya miẹn vbe Okpẹvboro ya la ọ, egbe miẹn avbe uwu ma dẹ egbe ọ kha bat. Ẹghẹ ne Obaseki na rre evba, wẹ ma gbe, u ma ye eni ẹgo, eke ne ma vbe Ẹdo ne u do a shu ẹre. Emwi ne Obaseki ma use ne u do a tae. But ugbẹn ghi miẹn wẹ ọmwa vbe rre evba nẹ, every day, o Barrister Ogie ya rhie igho nuẹn. Every day Obaseki ya rhie igho nuẹn. Every day Asuẹn ya rhie igho nuẹn. U make na do a tae. And the Fulani herdsmen de na na. I will, if you don't take time in Benin, I will bomb Benin. I will bomb the whole Nigeria. Ghẹ na ẹko Fulani de. Ẹko fi iran lẹgbo de. Obaseki mu igho ne iran nẹ na. Ọ wẹ, ọkhọ ne iran president ne uwa. Eni wẹ ne uwa ru uwa wẹ. Because Obaseki ma biẹ ye Ẹdo. Obaseki mwẹ ọmọ na gbe ua. Ẹ mwẹ ye, ẹ mwẹ ra, ẹ mwẹ gbe. Ogbera kẹkẹ ua ye evba. Ogbera ya tọ those Benin, Benin, local Benin German na gha ti vbe ẹghẹ. Ọ ma ti wẹ renovation ye ogbera. Wa sun uwu agbọn, a ghi vbe rhunmwuda, a wẹ kia. Obaseki, nọ mu ogiviẹ kuẹ, ne ivie kuẹ lọghọ khian. Wa wu gbe o, tie video wẹ. Ọmọ ẹbọ ọkpa na tie, nene emwi yọ a. A tie ọre Canada. Osagbọvo yọ. Osagbọvo yọ a. Abacha wa mu ọ tie ẹbọ nẹ. Wa gu tie ẹbọ nẹ. Because ọnii dẹghẹ wu hopeless. Ọ na tie erha ne ọ miẹn igho. Ne ọ wa ya tie erha ne ọ miẹn igho, u te wu. Because Asuẹn ma te dẹ uwẹ. Asuẹn ma te dẹ uwẹ. Wẹ i dẹghẹ wẹ, erha ne ọ miẹn igho rẹn rhie ke odaro, erha ne ọ miẹn igho rẹn de ticket na, ọ na tie ẹbọ nẹ, Osagbọvo yọ a, ọ na mu ẹbọ gbe, ne u ya hẹn, ẹkuẹ ni ọkpa wa hẹn ghẹ Albert, Albert ma rẹn ẹkuẹ ọmwa vbe. Ọ na tie ẹbọ nẹ, ọ si ẹre, iran Osagbọvo yọ a, iran ti tu egbe nian, because ọnii wa gba ẹre fo. Ọnii gba ẹre, ọ na gba ẹsẹ, ọ na gba ẹsẹ uwu ekia ghẹ, ọ na gba ẹsẹ ẹtu ne ẹzẹ. Vbene ọ ya zẹ ẹtu sẹ, Albert zẹ, ọnii ọ ya rhie azẹn. Bye.